Күндү көрәчләр бирибет салганан барар, онта барып билербек курдук деп бу күннәргә Жыланный беректен республика театрдарын фестивале онус төгүлүн үбүлөйдә, онус төгүлүн ытыллар. Бүгүн бияха ылжытты келлелер. Нурбатагы Государственный көһө сылжар драма театрын режиссердары Алексей Макаров, Маргарита Васильева, онна театр артыга Дмитрий Слепцов. Үтү асырдан. Дево фестиваль олус интерехнедик баратурар денистибитин ботунан табихи көрәчләр битигәр тигәр кетигәр. Да үмит бүтү көненән келбик керәкәменән саскы саймарка үтү асырдан молоктун сахамсерен лохтоктора. Оттан да бу биге Нурбатагы хака ходарствоны көһө сылдар драматический театр бу анды дутагы Желанный берек карын композиция фестивальга кыттыны ыла келен хәлҗибит. Оннан бу биге бу жоллар жукускай кораппыт бу сахабы серин табар сүрәгәр. Күн бүгүн Нурба театры кайдак суулу тутуган, кайдак үлүли камсы сылдарын билендәре биттән бу 2 елга бирге булып булар. Бу анды дутагы тамнак фестивальга якаламет үс спектакль ла каланды бу кыттыны хәҗибит. Ол куддугыттан биге директор бит Усаран Салаятчыбыт, Саха Республикатын искусстволарын төлә деятеле Юрий Алексеевич Макаров турубут марба спектакльнән, оннан бу биге театр бу эдер кескилләр режиссера Маргарита Васильева турубут человектер спектакле бу фестивальгә кыттыналар, оннан бу фестивале таһанан көрәчүләр биргә дигән бу серий Тулаяга дигән бу серий суд җыллар гөркемнәрен көддөрәр серий Тулаяга дигән спектакль битен җигалли бит. Оннан күн бүгүн Нурба театрыттан 6-16 төрүттен ягаттан ата 500 соммутан дерин корутулактык үлели камсылары бут. Нахаши бәһәтон культура күнәтә, сарсын аны театр күнәнән дә бу 2 бу браханнигенән хәйне стилик агадделибит. Дәватан каннык эте спектакльләре көрдөрөп китеги. Бүгүн болон хүрбөтөр дүс чыгылага 12 частан мен турар бут человектен спектакль бүтін көндіріп бет. Оны 5 частан Саха Республикатын искусстволарын үтелер деятеля Юрий Алексеевич Макаров биге Усран Салаятчыбыт директор бит. Тугунан спектакльны олмарбаны көндіріп бет. Человек тен хатан ха интерехне де бу тохтугунан болары. Тыла хоқтяққа бұл пластическая фантазия дехпен хәтта бұл человек это вдохновлено было в основном творчеством Зигмунда Фрейда, теория личности вем интригерген мен углубляйся болам он интригергебитим он бу горький человек тен поэматын он тан биллилях Сальвадор Дали хартыналардан вдохновение он дияққаду. Алексейден берге турдугутту эме тустугунан айнылар. Бу человек потом боллаганы биге Нурбатагы Государственный көһө драматический театр сададен фестиваль ахпыт. Олонно биге бу былырын кыттар бытыяр турар спектакль. Алексей. Это усалан бу Нурба театрын ининаңы буламытын кардыковси булахпытна. 4 апреля Акутагава Ринескаян ворота Ресимон онна неустроя балыксыт капсанернен коббон ханга спектакль премьерата болуктак. Ол кенне бу майга ким хлопок одной ладони Семен Малаев сенекер пьесатынан эме бу режиссер Маргарита Васильева турбу спектакльме премьерата болуктак. Антон июньга Южно-Сахалинская баратахпыт, Сахалинская рампаден фестивальга, бу марбаден спектакльнен, онна барамы кыттыны да тахпыт. Онна то бу күхүнгүнү капсатакына күхүн Дальний Восток, эти Хакасияга гастролга барабыт. Бу ха. Онна улахан мактабытын тедепете Единая Россия партияга кино программа килерне бу поддержка театров малых городов России ден аспыцылга вот көз аппаратуратын ылбыппыт. Быйыл боллағана әме хаңа музыкальный аппаратура, транспорт көріліқтақ. Онан юрибит үдді хоқ. Анно. Ата бу биге театр бут аты тетерин курдук көлдерден көз театры болот. Онан бу бияга бу айны бутыгар келер битер бар бутыгар ба транспорт. Эттен күскеме болбут. Бу
bir нигыл Единая Россия партия Ата тоқы жияды оқы тұтулары барды. Дебит оппы тұттан bu ayın toqdan savayabın töhrektak bit keң юрба келбер кинигер көк юрба көйгер көйнөгдө катаан да бу деге бага ханабыт жон хедге бага ханата жа толанарар онан бу 2-нче хүлбе бир хылга бу Аңа жебетиге. аңа жыга кең коң хырдык бу театр карама тутулукта Анан бу тулла театрда бу бакка тухпар болуун локтоктора барылык долгия. Бу хасарда керен өлҗтәп китгәр мактанабыт, оннан өрү маннык аят утаһҗын, бу оннан фестивальгә җаны һәргәне биге иңрәхбит итә. Күнді көрәшілер манан сарсырдаңы саңы күн беребет bu çaska tömüktener. Bümü күні әйге туғалақты қатарың, онытты бүгін кәпсетейттен туымет дәғатияр үтіөні кәренері еңірімеке болу ден әрінебет.